Nimbano oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Awan mo't lang ni tatang. Saan na kinayat ti simurot kanyak na? Kapailan na kano sa lakniban ti bagina? Ganyan man ang tinang paayaban da ichay filya. Tidakas na. No ituloy ni Manong Bruno tidakas sa panggap na kankwana. Kanya da dyan. Kaslada ng barsak iti ritaw. Kanya nga da dyan. Amang ano nakiktot ni Nanang. Anong makita ka tao dito eh? Papel. Naibalkot sa iti. Kitak man. Adda na balkot iti dito ang papel. Kalata nagtibayak. Sa kayawan pa ni tatang. Amangan no pang taday ito yun. Kung natangkan tinabalkot. Sana repot itinalagda panay. Orwarat mo dito. Nakitakag. Sapay ni tatang. Awan pa'y lang. Surat. Anya nga tati nakasurat. Kabalyero ti mapasa kiti aking bababaset. Surat ni kabalyero na ito eh. Apay. Diyak ipakita ka ni Nanang. Imbaglagit nito nakatalikodak kan kwa na. Nanang, agsublikan iti unag. Di kay madanagan. Awan tinakita ka tao dito itay. Sumurik kayon dita. Imbaglagit din. Tanaikati ni Nanang tinakaro pa nagnirnervyos na. Isuna lang ta makaikawa. Di mo't unay matagtaga rin. Kinasayat. Kital tayo asurat. Mabitlaan. Teta. Patgag nga Esmeralda. Amunak tayo ang nagsurat? May saak nga estranghero. Iti imatang mo. Ngam kayat ko ama-amuam. Pat-pat yan kaunay. Anya di kayat asawan. Tay jaya ka bandyero. Talaga ang magipinatang kandiyala kay. Sana kayat nagpaitulod kini Borsyo. Kunat numat maturog kayo, senyorito. Rimwar kayo pa'y matla ang itibilya. Pinasaritak ni Borsyo na nabarang. San kano akayat nila kay Emiliano tagpaitulnog? Nagturudan. Katrabe ay. Masiputan na nga raw timang patay kan kuana. Uray patayin dagong gunana. Ay, kaasimot. Nanya ko mati pakaisagmakan na iti asinda. Dagiti lang tulisan tinapagad ditoy. Kakadwadan samot dagiti tulisan. Aniya? Sumartinggan. Panawan ako, nanaparang. Kapalyo da ichay. Adda nga tapasurot ni Senyorito Brandown anang surot kanyak. Wano nagkapo ijabilya. Agsipotag animbag. Amangan no pinasurot nak ni Senyorito Brandown. Kalpasan anapa ay iti panakisarita na kanyak. Ket kela at laktan nga addabang paltog kanyak. Uray matgahim da kayo, mama. Nakaring kayo pala. Nalipatak tinagpaisarek ni barang iti danom iti kwarto. Kat ni dagaangan naklaunay. Primor ka matgayam. Anyat nagsaritaan nyo kanila kay Emiliano. Talaga anatang kandayala kay.
Ngem kita man ti pagbalbalinan na. Tulagak tulang nga tanigkabat amang patay ken kuana. Anya? At danto pa'y aya maaramidan da Esmeralda ken bagat Susana. Makamuka na niya ti kayat mga ramidan. Kasarita ka na imbag ni gabatin ton bigat. Patayin nan sa langan nila kay Emiliano. Ay na, madandanagan unay ni nanang tatang. Nagrabi ikay mo't namin na si Mangpot. Kunami lang no adadakas ang napagtangyon. Itayak kumapay lang ang nakasangpait. Nakangagak nga may ti garaigi ti kabalyo. Kat nagatapak nga amangan no pinasurot nak ni Senyorito Brandown. Kat kayat nak nga ipapatay. Anya? Ala, imbagtasan anang nagninanang tatangin ba kayo? Ay, At sus. adaman ko man ti danak na. Jakla ko man inistorya. Abangan lo anya pati mapasamak kananan mo. Ay, una yan da ito yung mapaspasamak. Ay, kumarkaron sa talaga ti mapaspasamak kan di ti asyenda tatang. Amangan no saan tulaangan nga ubing ti patayan da. No adda matay kada tayo at trabahador. Daitan ti pangrugyan tiya alsa tayo, Esmeralda. Makigasang-gasat tayo kadagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Nalaos ti pungtot ni Senyorito kanyak idirabi eh. Ket kayat nak nga ibaon manen iti kalidaan nga agtrabaho. Tapnoon niya tatang. Tapno maulit man ang tinapasamak ka na kayo iti. Masapul nga agtulnogak, Esmeralda. Ngam sakbay ang mapanak iti kalidaan. Mapanak ijabilya inton madamdama. Sa langadak ni Senyorito Brandown, iti panangibilin na kadagiti pasurot na asuroten dak. Tapno pagaramidan dak iti dakas. Tatang, amangan nun adang agpungtot ni Senyorito Brandon kada kayo. Agparang ngamin akarkaritan nyo, numapan kayo ijay. Sa anak ang mabuteng. Nakasagana ak iti anyaman ang mapasamak. Saan nyo ba sigurado no tao na tinagsakay tinangagyo karaig iti kabalyo? Awan madaka sa napasamak kada kayo ha. Si kalaeng ti adda kabalyo na dito'y purok tayaw. Amangan no kabalyo mat ti kabalyero tinangagyo nagaraigi tatang. Kabalyero? Un tatang. Imay dito'y kabalbalayan ti kabalyero. Ngamjak nakita. Kan saan ko ang nakasarita. No saan mo ang nakita ken nakasarita ti kabalyero? Pagkunaam nga imay dito'y. Gapo taad na ibarsak asurat iti ayan tiri daw tayo. Anya, sinuratan na ka ti kabalyero. Am-am mo na ka. Wen tatang. Ngem, saan tayo pala pagsasaritaan tayo ta? Saan tayo pagsaritaan no anya tinakalanad iti surat? Tapno makasigurado ang awan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Kadoan kayo, tatang. Tatang, kinasarita nak ni nanang. Kunana, ano ka ba ilanan? Uray isulat ta kanon ti kadwayo ang makipagmula iti unas. Ay, saan na nga ipilit no saan na pa'y akabaulan. Agbati laangan dito'y balay. Tatang, Uray saan na kung akadwaan nga agaik iti kalidaan apasat ti Asyenda Margarita. Amangan no panunutin da ang mabutengak. Ken amok anak ko. Mabuteng ka nga adadakas ang mapasamak kanyak. talaga tatang. Magkaklaunay nga amangan numaulit napasamak kada kayo iti. Jakon ipalhubos pa'y. Awan tigaway yun, no asino man day jay, tatang. Amok no apay akayat da nga agtrabaho akmanen iti kalidaan. Kayat da apanagnikan, ako mapkapunak iti kabalyero. Ay, kaskin ni nanang. Maburbur siya anak mo't iti dadya kabalyero. Anya nga ti plano na. Kadwa tayaw ti kabalyero. Iso ti mangisalakan kada tayaw iti kinaranggas dagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Mamati akmat iti day tangay bagayo tatang. Asino man taday siya ang kabalyero? Awan makaammo iti kinasya sino na. Adda nga tadakkel agapuna iti saan na apanagpabigbig. Kas, hindi na ibagakon keng kaggabat.
Itangal daw ti panangrugi nila kay Emiliano ngagtrabaho iti kalidaan. Ket sikalaeng timang bantay kang kuana. Matungpal akas itibilin nyo, senyorito. Kaya't kung agsipot ka na bag. Masapol ang mapatiknikan tayo. No kakumplot na. Dahil di akabalyero. Agmay may sa kadilang amang bantay kini Ama Emiliano. Juan. Sikalaan. Apay? Saan mo akabalan? Mabuteng ka? Oh, sa anak ang mabutang senyorito. Anya tinagtulagan nyo kinila kay Emiliano. Sige. Ang kasukunan, ibalay na. Agkuyog kayo amapan, iti kalidaan. Apay nagsubli ka pa lang dito Villa Gabat. Kunak man no napan mo sinukod ni Emiliano. Naggapo ako ni Jay, senyora. Ngumsaan ko anadanon ni Ama Emiliano. Nagkuyog da kano arimar. Anyat kinunam? Nagkuyog da kan Esmeralda? Napananda kano? Ijay kano kaladaan. Anya? Ijay kaladaan. Sigurado kay tinita Gabat? Apay kaduan ni Esmeralda? Kaya't na kano akaduan ni tatang na. Tapno saan ang nakakaasi. Katapay asaan ka ang nagdiretso ijay. Tapno pa nagtikam timbaga ni Bakat Susana. Mapanak ijayan, senyora. Kaya't ko lang nga ipakamu kada kayo. Talaga atong tunay tagabat. Napay masapol pa lang agsubli dito Villa. Tat may pakamu na kada senyorito Brandon kan Doña Margarita. Nga andan iti kalidaan nila kay Emiliano. Kalduan na pa yung gayam ni Esmeralda. Nakapimpintas agon daway. Masapol nga agbaligi akitan. Kat nutubeng na ita agabat. Patayag. Patayag idakan la kay Emiliano. Kat siya kipagtungpalan ni Esmeralda. Kayong paglakit din tayo manugot kayo asaan tayo na dumaw as iti Villa tatang. Sigurado ang kasarita nak ni Senyorito Brandon. No napanigabat Ijabilya. Naamuan na lakit din kananang mo apimanaw tan. Ang amangan no sa bali ti panunutan ni Senyorito Brandon. Anya pa mati panunutin na tatang. Amangan no panunutan na asabali ti napanak ket dosaan naktumanain. Unay mo't lakit a kinaranggas na no kasta. Talaga naranggas da Esmeralda. Nagdaitan ni Manong Gabat tatang. Mapanaglakan na itan ngay may tayo dito kaladaan. Walaksid no agparbo iti istorya. Makaambon no day tati mapanunot na nga aramidan Esmeralda. Jakon mas daaw. Talaga nga ulag day ta ataaw. Nagkapuakin yung balayo. Apay asandak ngay nuray. Kat malabsan nyo matibilya. Ado ti sa bali adalan Gabat. Kan apay nga imbon una kami payla anakadanon ditaw. Kaya't daksapay akasinupyat. Sa anak ang makisinupyat kan ka. Kimoyog ni Esmeralda kanyak. Tapno saan kayo nga agbaligi iti dakes apang gapyo ken kuana. Naimbag, tasan ka simurot kada bursyo anak pandagbantay kada iti trabaho bro. Kaduanak. Sa dino ti papanan niyo, senyorito? Danunin tanigabat iti kalidaan. Kahit ko siguraduan, no adamot la ijay nila kay Emiliano. Nangagkuy tayo tinagsaritaan da Doña Margarita kan Gabat. Ang nagkuyog ka no da Ama Emiliano kan Esmeralda anapan iti kalagdaan. Kaya't ko apanagnikan da ita, Bruno. Dahito iti paltog kan jacket ya, senyorita. Talaga si ka na nabarang. Nakitak anak ka diso iti sopa, iti laam ti bilya dagitoy, senyorita. So nga, inkamakam ka.
Ha? Inang man tayo nga rod, itimplan iti kapek na parang. Apag isuntuin tol maalak ti paltog ko. Ikar kayo latan iti sarteng. Day tati kagurak king kabro, no? Masapol ang nakasagan na kalata nang runa iti paltog mo. Kasanon na darimmaot, winurimmaot ti kabalyero, kandag iti kadwa na tulisan? Ha? Apay, napananda Brandon kan gabat barang. Talken na launay da diya tao. Saan ka di nagpakada-kada kayo ni senyorito, senyora? Tonta! Senyora! Talaga nga wan mom. Dahil ti kagurak kan ka barang. Agdamag ako mapay nga rod kan kano nagpakada ni Bruno kanyak. Kuwa senyora, mapanda ka no danunan ni gabat ijay kaludaan. No damat la ijay ni Emiliano. May samot day jay alakay. Saan natong tungpalan tinagtutulagan. At adalakat nga rod nga agata pakkan kwa na. Anya ti atapan niyo, senyora? Panawan ako barang. Awan karbe nga mga damag-damag kanya. Tama nga no sana ka makapagtepul. Der-der taro, pamiti ka tutong pa. Sige nga rod, senyora. Nasakit ti matumpa. Naimbag. Tadamir lang day ta alakay. Kadwa na kadimot lang ni Esmeralda, gabat? Wan senyorito. Itay napan ko dinanon ida. Ni Ama Emiliano ti para gabyon. Iti ungol tilidda. Idinto ani Esmeralda ti mangtabas iti bulong dagiti lidda. Ayabam man nila kay Emiliano. Kahit ko akasalita. Ama Emiliano! Kahit nakakanwa kasarita ni Senyorito Brandon! Wan gayam, gabat. Awan ka di, tinadanon mo akasarsarita da. Amang ano nagtutulag da, ang nagkikita. Iti dayjay, a kabalyero. Senyorito? Apaya si katima si Dag Esmeralda. Ni Ama Emiliano ti pinayabak. Madama nga ginina na ni tatang. Nadara sa mabannog. Talaga alakayan. Gabat. Ang sitgam ni Ama Emiliano. Tasya kung ti makamukin ni Esmeralda. Sige, senyorito. Esmeralda, sa narumbang adda ka dito tababay ka. Saan ka maibagay, hindi kastoy alugar. Gapo ta babae Masapol ka di agtalina daklaang analupoy? Na? Kasta ka diti kayat yung mapasamak, senyorito? Adda kay papanan dagiti ibagbagam kanya kay Esmeralda. Kimoyo ka kinitatang. San laang atap no tumulong ak iti panang du sayo ken kuana. No dikat gapo ta maasyanak. Kan? Kayat kayo pa atulungan. Ni. Anya ka diti ibagbagam, Esmeralda. Anya ti basol ni tatang ko, tapno do sa inyo. No saan kumaanatangkan ti ulo na? Saan naapasarin dita? Ipagaking ka. Saan nyo apagpanakal na diya kabalyer? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabannog ka kanon la ka Emiliano. Isu adinanon ka riti pagtugtugawam. Nagasat ka takadwayo ni Esmeralda. No kayak nakadosaan, gapo iti panaginanak, nga uray buybuyaan na kayo ni Esmeralda. Ultimo basit nga ubing kat amudan, no kasanaw ti kinaranggasyo kada kami at trabahador iyo. Talaga ka di akal kalabanan na. Awan gaway ko. Ngamsong batak lata. San mo ka di amaawatan? No apay nga imbaong kamanan diti kaligdan. Kayat yun amatayak. Saan ka din? No kayat ka apatayan. Uri sa dino alugar. Balagan ka.
No mapanek na kanigabat akadwam daya kabalero agalwan ka. Kabuteng yu kaditi bukod yung nga aniniwan. No jak makapagtepel. Gabat! Umasin ka! Apay ka di, senyorito. Si kaman langan ti makamoy ti daytoy alakay. Sa anak amakan anus amakisarita kan kuana. Mabiit laeng, senyoritaw. Denggen nyo pa'y ti ibagag. Pagat atapan nyo ti kabalyero. Ngam amangan numay sa kanag ti tao yo. Tinangkem mag-idi kanyak. Ama Emiliano. Siya ka di ti pangpangagan nyo. Nakasubli kayo matgaya man kini Bruno dito Villa Brandon. Nga maapayalangam ti makapungpungtot. Awan ka din ni Emiliano iti kaladaan. Adda mamang. Ngumdiyak na gustuan ti panakisinungbat na kanya. Anya? Diyawanan ba'y nalakay? No si Murta kuma ang mga no napaltog ako. Saan? San tayo apatayan nila kay Emiliano? Dakkel ti atap ko nga iso ti tulbak. Tapno makimag tayo di kabalyero. Iso nga imbaong kumanan iti kaladaan. Nga may sanigabat amang bambantay kan kwa na. No ado titulisan akakadwa da di kabalyero. Anya nga ro tigaway ni gabat. Ay, kunak man numabayag kayo kini Senyorito Brandon, itinapanan niyo, Bruno. Kinuyog ko lang ni senyorito anang peneg. Nupod no timbaga ni bagat Susana kan gabat. Nga imunan anapan da Esmeralda kan lakay Emiliano ijay. Kurt, at dadangaraw. Andara. Apa aya nanabarang? Ay na, apay anapan pailaang ni Esmeralda ijay. Nag-pulled out. Right nga ruti kayat na. Anya nga ruti mapalin tayo? Day manugot lan Esmeralda iti jaya ni Senyorito Brandon. Saan ko man nga grigrikat? Ay, nakasat lakit din. Kasla, doon niya no kuan nagbibiyag. Manayunan mo tan, ti itimplame ti kape na nabarang. Isaan ko nga ron amaawatan. Apay nga iti kalidaan nga agtrabaho. Amok pa yan? Saan kayo kading agdardaras sa mamontiga puna na nabarang? Apay ko mga agdardarasak. At datay umatla dito'y bilya. Talaga na kayo. Naimbag pa ti unas ta natubog ngam ti utik yaw. Unay matanday ta ako ng Bruno. In kay timplanan, iti kape ni Senyorito Brandon. Uno ni Doña Margarita. Samon to damagan, no apay. Nibuyat nanto pa'y itirupak ti umas asok akapay. Kung gunam iti kinadagulit mo. Ay, panawan kay malangan. Mga sa anak man na makatapal. Kurt, anya ti aramidam kanya. Di ka lamaasyan kanya. Malangan. Sino nga tati paypayapayan ni Senyorito Brandon kada kami? Apay asika ti imay na nabarang. Anya kumatibagaking ka? Ni Bruno, di kayat ko akasarita. Nakitak namin pinayapayan nak Senyorito. Ti amaw, no, at ibagayo kanya. Amanga no, agpatimpla kayo iti kapeyo. Pinayapayan kayong agpaiso. Ngem insinyas ko nga ayabam ni Bruno. Saan nyo ka di anasiputan ti panangitudukin ni Bruno? Ha? Kasladyak nadlaw nga intuduyo ni Bruno, Senyorito. Pinukawan nyo kumangamin Sandak nga isuro! Ay, Diyak o galit ti makipinukaw. Dakay la at tagabambantay tagpipinukaw. Inak nga rod ayaban ni Bruno. Saran! Ingka ibaga kini Bruno. Adanunin na da borsyo. Ngagbantay itasinda. Sige, Senyorito. Ada kumapay damagag kada kayo amangan no agugan kayo. Pumanaw-an! Apay nga nasit dyan nakmanong gabat. Amo makagulgura ka. Nakasingsingad ka iti kanyak. Ti amok idi. No agpada ta iti marikrik na. Tamok na singpot ka.
Ngam nakarkaro ka pa'y gayang ni Manong Bruno. Dakas ka? Agtungtong palak lang iti bilin. Ngumuray ka sa no ti kinadakas ko. Amok tirik na ti agayat. Ay ayatan ka unay, Esmeralda. Agurgura ka! Malaksid iti kinadakas ko. Anya pa'y ti pangguraam kanyak. Ti panangarakop ko. Kan panangagag ko kan ka. Awan bain mo! Esmeralda. Saan laang atong patimaganag mo kanya? Talaga akagura na klaunin, Esmeralda. Ay, nakita ni Ama Emiliano ti panangtong pakanyak. Ay, dakasak iti panagkitam. Ngam addamot pusok, Esmeralda. Ay taklaunay ni Esmeralda. Numaawatam ko mati kasasaad ko. Masapul ngagtong palak no anyaman ti maibilin kanya. Ay, awan nagpatay-patay ka na kayo. Nudiyo kaya't nga namatay ka na kayo. Kahit yung kanita paltugan kayo. Sumumbat kayo pa lang amin. At trabaho kayo. Ano lang makita ng magpaltuga. Amo yun no kasano ti kinaranggas ko. Nakayumot ngamin dita. Aglalokin ka, Bursyo. Abay, saan kayo nagtimtimag, ha? Agsipot kayo anay bag. Ket no kailaat arumaot dagiti tulisan nga idolwan na di agabat. Amo yon. Inton malam nga sayang katko ti plano. Naimatangak ti panangtong pamkenkwana. Naturad kalaunay anak ko. Tata, masurunak launa yan kin Manong Gabat. Impalagip na kid din ti panangarakop kan panangagak na kanyak idi. Anya. Bastos na dya tao, tatang. Kagurgurak launa yan. Nagdakas. Hoy! Oh. Saan kayo magmulong lang nga, gama? Agtrabaho kayo! Aguray ka man taasit gaktilog ko. Saan? Kahit yung ganito palto-paltugan kayo! Palto-paltugan na tayo kano. Agtrabaho tayo. Ang mga nusan kayo pa inakaasidad, pinaltugan na kayo. Saan ka nga agbalin at akrot, Esmeralda? Ah. Saan mo ka di ana itugot ti paltog mo? Imbatik, tatang. Napagkad, numamonda nga dagayang paltog ko. Malaksid, nureta gabat ni mismo ang mga isagmak kanya. Di mo pa ilang amin pinagbati ni Bruno. Tapno adda ka doon ni gabat amang bantay kinila kay Emiliano o Brandon. Sino kumatikadwak nagsubli dito bilya? Kanmaysa, kaya't kung agmay-may sa lang ni gabat amang bantay kadagiti agama. San ka mawatan no niya ti kayat mo mapasamak, Brandon? Siya kon ti makamoy ti dayta, mama. Doon niya katika Danis Esmeralda Ichay. Apaya masapula kadwaan na ni Emiliano. Mabutang adadakas nga ramidan nyo iti amana? Dayta ti imparupa na kanya. Naturod lao na yan dahi niya babae, Imalamot lang kini Emiliano. Ngam, kita akman no niya't pagtungpalan da nga agama. Ha? Bilinat ni gabat, inton sumangpet. Patayin na langan, dagijay nga agama. Mabalin na apatayan nila kay Emiliano. Tapno awanan na tangken amang sugsog. Kadagiti trabahador alumaban kada tayo. Ngamsan yung iramraman ni Esmeralda, mama. Salbag kamot, Brandon. Talaga ka niya pagmamauyungam na niya babae? Natarang pa lang tinit. Mabalin ko ang tagkunay. Gapo iti panangkuyog ni Esmeralda kan na kay Emiliano. Madadaal ti planok.
malaksid. No mapatay ko ni Gabat. Ang kaya't ko kumapagparangan ani Gabat kinang kamagmanan kanila kay Emiliano. Ang asla mariga at rakmat iti na ita plano. Wan, Doña Celedonia. Aging gaita saan mi pa nakamag day Jaya Caballero. Ngaysot mga parparnoy iti riribok. Iso ano agbasak-basak day Jaya Caballero? Kandag iti kapada na atulisan. Ha, idatagyo kanya kasi bibiyag. Wan, nadagsan ti basong day Jaya Caballero kada kami kini Brandon. Pinatay na day di Sabiliano. Dahil tati saan ko may palubos, Doña Celedonia. Ay, sana mabalin nga na sumarno amatay ka na kami iti anak ko. Oh, sige. Agyaman na klaunay, amiga. Bye. Oh, Senyora. salbag ka matamaysa. Namimbag pa yasi ka ti mataay. Saan ka di, senyora? Masyan kayo kanyak. Saan da ko maapatayo? Pawanan kayo ti bayan. Ikaw! Nagsakit tingipan ka. Ang lalo tagpong pungalay. Uray na itan di pa katayam. At da kasarsarita kiti telepono pambantayan nakatgaya man. Saka makibabaat. Si kaya ating bagak amatay lakuman. Agyaman at nukasta, senyora. Sa malikayam tinagawata. At kasano? Mulang-lang ka, anapagkalan barang. Panawan nakman dito ay! Abangan doon saan lang atong pati makraman ng kanyak. Kunak no ada ibilin nyo kanyak, senyora. Panawan nak ko na. Nalipata ko ti bagak kumaga putpungtut ko. Dandanin lumnat ti init, Ama Emiliano. Mabalin yung ti agawid kin Esmeralda. Itay kumapailaang akayat kaakasarita, Gabat. Adun ti atrasom kanyak. Kaya't ko nga ibalas ti panang bastos mo ken Esmeralda. Anay ko. Anay ko. Ti amo yung atakat jak amo ti saksak bayak. Da kayo mat tinasakitan iti panang danog yo iti gumgum ko. Tatang! Esmeralda, insanggak ti gumgum ko iti gumgum ni tatang mo. Kat iso tinasaktan. Limandok ti bagik. Kat saan dak akabaulan. Talaga ang takis kagabat. Kita niya, balsam ni tatang ko. Gapukin ka, Esmeralda. Ay ayatan kalaunay. Agawid kayo! Ikiti ka balyo. Kumlab kayo! Awanan kayo itibain. Kunak tupay akakumplot yun ang ititulisan. Ti kabalyero lakit dito ng paltog kanyak. Tatang, kumlab kayo! Napuntaan pa rin ni Gabat, Esmeralda. Agarudok ka nga aglipas. Ang mga numay ramraman tapay. Awanan kayo itibain. Da kayo tipatay. Saan ang dapat ipalpaltugan ni Gabat? Umaykan! Agarudok! Awanan pa. Saan ang maminggang agpaputok? Pagarupan na lakit di anapuntaan nak. Sa anak nga gargaraw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gamitan tinakaado anak kakabalyo. Ni bursyon sa dayjay maysa. At dapay datarok. Nana barang! Daka di Bruno dagiti dimtang? Jak nakita ni Bruno, senyorito. Da burso kun tarok tinabigbig kaw.
Kadya damot ni Bruno. Binaon ko itay ni Bruno adumanon iti ayanda. Sigurado nga ta, senyorito. Ay, isunsa day tamay siya. Talaga da kayo. Awan pa'y gana sa makisarita ka na kayo. Nagkadi ayaban ni Bruno, senyorito. Sanan! Awan ibagak keng kuana. Nigabat ti kasaritak to inton sumagbat. Awan mo ti agayam ti ibaga ni senyorito ken Bruno. Ay, ni Bruno nga ta nagpaiso day dyan. Kasla kimutong ken bimas day dyan. Urek na nakigtot, iti pa nagpukaw mo, Brandon. Sino ayati ka pungtot mo, ha? Ni Barang. Dinamag ko ni Bruno no dimtengan. Daka no borsyo kan taruklaan. Tinakita na. Akpay kat nakapungtot. Gatanyat ka pungtot mo, no saan na nakita ni Bruno? Binaon ko ni Bruno amapan iti kaunasan. Siyempre, nagkukuyog da kumana gawid wino si Mangpet. Napanan na pa'y ko nga. Kat ni Gabat. San pa ya si Mangpet? Isotulurayik, mama. Kumusta ag Esmeralda kang laka Emiliano? Mga no naranaan ti kabalyero. Kat mga no kadunga na pa, dagiti tulisa. Na? Anya? Mga no nagtitinulungan dan ni Gabat. Mga no pinatay dan. Ha? Anya pati mabalin mo? No pinatay dan ni Gabat. Sana mabalin? Naawan pa'y ni Gabat inton madamdama. Mangibaunak iti mangsukon kenkwana. Kamu janak na. Nang baligyak mo't langan anang patay ka ni Gabat. Siya kumanan ti magdaulo kadang iti pasurok na senyorito Brandon. Ya! Ano mang palpalto kanyak? Antal na ka kabalyo! Matnaga! Ho! Palpalto ka nakmanan. Sino ang talay tayo? Hindi nga tagapat. Kasla saan na nakapapati? Nakita ti pan nakapasag na. Si kabalyero, patayin kay ta. Agtanda ka ang along. Tatang, kumpit ka na yung bagit isikat ko. Mga namat na kayo. Ay, ape ang nagsarimba ng ti kabalyo, Esmeralda. Kaslaan da kabutang na. Dayjay manin tatang. Kasla iti asidig kayo lang ti ayan dagiti ang sinong bat kanalbuong. Iso ang nagsarimbadang kan saan ang makatal na ni Angalo. Well, tatang, mabuteng ka dagiti ang sinong bat kanalbuong. Sino nga ta dagiti ang pipinaltog? Ay, marabyan talauna yun. No urayan taga agsardang dakiti ka nagbuong. Madandanagan manan ni nanang mo. Nasip nga itong tatang. Saan tayo ang makita dagiti ang pipinaltog? Ang mga namatamaan tayo ti mayaw awan abala. Ti amok itay no ni Gabat laang tiranta na dyan nagpaputok. Idikuan. Inisublat na tamot na paltugan. Sino nga tang nagpaiso day tatang? Ti kabalyero kunak kumangam. Inramraman na tama na pinaltugan. Adda atap ko. Ani Bruno dayjay. Anya? Apay pinaltugan na ni Gabat? Jak amo. Gampag ko na ak ani Bruno. Kas iti atap ko. Iso tinangkem magkanyak ini. Kat ita. Kaya't nakapayan nga iramraman. Makita tula ang dayjay a Bruno. Loko na dyan. Hindi tayo nakit din napaltuhan. Di ka balyero lakit tinajay. Makasaysayang agong daway. Anong tinapatay? Napatay ko ni Gabat. Dumngag kayo anay bag iti bakang. San pa'y adimteng ni Gabat? Ket amangan no nasagang na ni kabalyero ket napatay naman ten. Ni Bruno kaya? Adag dito, senyorito. Kumuyog ka kadaborsyo.
danunan nyo ni gabat iti kalidaan. Uray, tadda ti hasag kan lampa pagsilaw yo. Yan ni gabat na ita. Sino? Nagpardas nga paiso ti panagpataray na ni Masinag. Oh, Tala ka, kabalyo! Matnaga! Tala! Saan? tonto! Saloy! Nagluak sa mutan. Alay ka. Oh, Pasensya ka lang kuman, Bruno. Nasipgot ngamin. Kuti amok. Awan tinakasakay iti kabalyong. Nagpugot kamat ngamin. Tulungan ka bumangon. Awalan kay Tibay. Oops! Nanganak iti tapok iti panang endaramudong ko. Diyos ka! nagrabi kang aminan gabat. Mangibaunak kumaytayan iti mangdanon king ka iti kalidaan. Naipasubo ak anak irangat, senyorito. Natayak ko man. Sino dayjay? Saan ko nga mo? Ngumitay ko mapalubusa kon da Esmeralda kan ama Emiliano nga gawid. Kalaat nga da kanalbuon. San nga ta ati kabalyero dayjay? Ti kabalyero ti atap ko, senyorito. Ti pakas da awag. Apay apaltugan na da Esmeralda kan ama Emiliano. Anya? Ano ni Esmeralda? Panagkunak, senyorito. Saan mat anan ano ni Esmeralda? Jak na ngagti panagasog da kini ama Emiliano. Uray na tayo kumanda yala kay. Ayan da nga rodan. Nakita kita simpok iti kaunasan. Kalpasan na. Kinaamat ko dahi dyan ang paltog kanyak, senyorito. Anya tinapasama keng kuana? Ti kabaliro ka di dayjay. Jak nakamatan, senyorito. Tuntun! Sayang akong daway! Nakita ti panang danog mo kinigabat, Branton. Apay anyak basol na. Kanapay anarabyan na si Magpa. Salak ko man adanog ti marmanan na kanyak. Bigat tulang. Nakasaysayang akong daway, mama. Di nalakit din nakamagdaya kabaliro. Aniya? Oh! Barang! Apay, senyora! Umasidag ka! Di ka makipinlukaw kanyak. Ay, senyora! Inkaya ba ni Gabat? Ipabigat yun, mama. Sakton ti makamukeng kuana. Agalwad dayjay alakay Emiliano kanyak. Sana mabalin. Barang agaraw ka na. Ay, sige, senyora. Inakon ayaban ni Gabat. Nagsakit ti patong kan sikat ko. Gawit ti panakatanag ko iti kabalyo. Ayop na niya agabat. Ginagara na lakit di. Ti panakatanag ko iti kabalyo. Ti pakas daawak. Nakita ti pan nakapasag na. Nakaragragsagak lakit din. Gayam. Oh. Kansan gayam ati kabalyero tinakarangit ko. Ni Gabat tinangkamat kanyak. Adang to aldaw na kanyak. Awan Sir Bim at tinalak ni Branton. Nakita mo lang arodan di kabalyero, di mo pa ilakit kinamag. Saan ko sigurado no jay kabalyero dayjay, senyora? Saan ko nakita? Naparta ka naglibas. Taasino kumado saan ti kabalyero? Di ka pa ilakit kinamata dagos. Tunto. Inyo na nga ta, ngay nyalikaka dagadya agamaan niya. Kurso na adam ka din ni Esmeralda. Senyora, jak nakapaggunay adagos. Tasan na nga inga na paltugan. Katuray ko manatay ka na.
No intayak ti bagik iti dayjay a kabalyero. Awan matla ti Serbina. Sungba-sungbatan nakit din! Barang! Alam tayo lati ko iti kwartok! Gusto nanday ta, mama. Siyaktun ti makamuging kuha na kunakmat. Umanaw kan kabat. Ngam agrin lisot tayo ton bigat. Kagurak ti saloy apasorot. Agyaman ka, tanabiin. Nuang mo dala ko ma. Ani Bruno tinang paltog kanyak. Saan kiti at ti kabalyero. Jaklam mo na. Noan niya ti aramidan da Senyorito Brandon. Kandon niya Margarita no maamuan da dayta. Ang ama, saan ko ama panagnagan? Ta saan ko nakita? Uray ni Bruno. Atapon na ati kabalyero tinakarangta. Gapo, ta saan nakita? Ngaminton bigat. Sakbay akasarita nak ni Senyorito Brandon. Ana, dandani na ka man linatigaw ni Senyora Margarita, gabat. Naimbag, ta linakdanak ni Senyorito Brandon. Anya nga min tinapasama kaya. Apay asiriring kayo pailaang nanabarang. Rabiin. Kaya't ko kumangarod ti agdamag no anya tinapasamak. Nagrabi ika namin na si Magpart. Nasaysayat no saan kayo ngagdamag. Agsim kayo latan. Saan ka kumanga akong ungat? Saan kumaaday tati pakabasulag? Saan kayo amadanagan na nabarang? Daka sa kiti panagkita yo. Ngam saan nag-akaskin ni Bruno. Ay, puno ka barog. Kasla ka na yun nga agpumpungtod ni Bruno. Namin anong anaraman ang tidanong na. Tatang, Nay, nagsapa kalakit din ang nagreeng Esmeralda. Parbangon pailaeng. kunak namin nabigatan iti nalukagak. Nanggag ko ti taraok dagiti manok. Sa nalawag mo ta ni Tirwar. Gayam, kaabos. Wanaw, saan ka nakaturaw anang pampanunaw iti napasamak iti kalman. Dandani tayo tatang. Anya nga tati napasamak kan manong gabat. Uray na tay. Maininot kumaamatay dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Tapno maksayan ti kinabilag da. Anyat pa nagkunayo tatang. Tinga ta kabalyero tinang paltog kada tayo. Tinapudno na. Daita tinakariribokak idirabi sakbay anaalak ti turog ko. No ti kabalyero dayjay. Apay nga inramraman na ta pinaltupaltukan. Oray dayjay mat a kabalyero tatang. Pagduado-ak no anya talaga ti panggap na. Awan sa bali apang namnamaan tayo. No saan ada tayo matla at trabahador Esmeralda. Dagtaktak dari tiri daw di pagturturugak gabat. Diyak mang gusto na ka pa ng banikas mo kanyak. Kaslam malalaki ka launay. Namin adon ang nagrangat ta Bruno. Ang kayat ko apanagnagan. No asino at talaga ti malalaki katata. Loko, sakit din ti karakaritam. Asino ka kuma? Naigabgabat ka lang. Sikatin ang palto-paltog kada kami kada Esmeralda kan Ama Emiliano. Saan ka di? Mapaniknikam na itapang mabasol mo kanyak. Nakita na? Apaya kaya't nakapatayan Bruno. Saan mo ka di pa'y anaaklon, anaagaw ko ti pwestom? Ang pinatay talangan. Masapo lang may salang ti agbyag ka na ta. Oops! Kunak man nagpinatay ta Bruno. Saloy kamat. Nanabarang! Yalaan nyo man ni Bruno iti kanan na. Agkakapsot! Pangas ka unay langgong. Anya? Napariknaan ka matlangan loko.
Talaga patayin ka. Agot-got pa di pading-pading ko. Luka. Saan ko amaklon na ito? Tidakas na ngamin kin ka, Bruno. Paituray kaunay iti pungtot mo. Naitoblak ka lang dadagos. Iyawat mo ti mama. Insulton na ka ni. Umay kakit din. Lilipot ka kalaban. Kung na matulungan nak. Tinanog lang man. Patayin ka malangan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay gabat! Ustunan! Sadri kamot ni Bruno! Ay na! Natay samot ka ni Bruno! Barang! Big-bigat ang tagikikis. Apoy, ha? Sige! Agikis ka pa! No! Sinuray! Patay ka si Bongko! Sige! Gunggunam! Big-bigat ang gat din tagikikis, makaisturbo! Oh, agul-agul ka pa! Utak tibok mo. Ha? Masyad ka kumakagang, senyora! Naikan na tao. Anya ka di man ang tibasol ni Nana Barang ma. Abay. Pang-asiyo, senyorito! Anawain niyo kumati, senyora! Sumartin ka kami na sakit nga sangit! Inibatan ka lang arudan da nga. Sartan! Kaskala... Wah... Anya nga min tinagikisam na nabarang. Ay, senyorito, nakita ti panagkabil da kaabat ken Bruno. Awan sapay kidin ti puot ni Bruno. Aniya. Katapay ngay tala ngay baga mabarang. Kasano amay bagat no dagos a pinungot dak, senyora. Bigbigat. Kaslanaw nagtipang panunuta, Miss Meralda. Pampanunod at tatang. No ituloy tayo pa'y tagaik iti kaladaan. Anya nga tanti mapasama kitang aldaw. Mabutang kakadain. Naimbag ko ma. No sangon-sangon na dyan ang paltog ka na tayo. Un kayang. Anya nga tanti napasama kan manang kapat. Noon namin na doon na paltugan. Nataylakit din. Tatang. Di mo ibaga amasyan kabutlaang itidayagabat. Kunak man no kagurguram. Sana ka maasyan kan kuha na tatang. Kagurgurak. Agsagana ka nga ron. Madamdamalaang. Mapantaan iti kalendaan. May mayat no masapat ah. Oray masapat tayo tatang. Isumtumat lang nga isot. Tangdan tayo. Anya tinapasamak ni Bruno Gabat. Naudatal mo tinititapok ngawan poot na. Senyorito. Nagang angawan may laang tinaginsayo itay. Itay masakitan. Impay-pay sunamatan. Isumat tinaabak. Pinagbilib na Gabat. Napigsakan na siglat ni Bruno. Ngem pinadsom. Kasta ti kayat ko at tao. Bursyo! Mga alakay ti danom. Ibuyat mo ken Bruno tapno makapuot. Bayamon. Da kayo! Bayan nyo lata ni Bruno. Makariing to lata. Umay ka na Gabat. Papananta, senyorito. Inakasarita nila ka Emiliano. May panggapi tinapasama kini Kalman. Sige, isang ganam, dagiti kabalyota. Mas daaw lakit di da Esmeralda kan ama Emiliano. Tiyan mo da nga takit na tayo. Ni Senyorito Brandon Didimtan. Masino tadi kaduhan na? Ay, ni manong kapat? Kunak mo matayin. Kaslawan mo't sugat na.
Pasino dagiti nakakabalyo adim taang Esmeralda. Da Senyorito Brandon tatang. Kat amoy na sinot katwana? Ah, Makiktot kayo lakit di. Ni Manong Gabat. Nakalasat gayam day taagabat iti pan nakapaltog na iti kalban. Kaslabiyag ti pusa ti biyag na. Kita nyo. Sumarsarono ka ni Senyorito Brandon. Awan samot sugat na. Namnangag ko ti panagasog na iti kalman. Naglawagan nakita ta ti pan nakakusbo na. Basta awak tatang. Dito'y kalaan. Siyak ti mangsango kadakwada. Para. Tapok. Nakaidak iti katapukan. Masakit si babukal na bagay. Ano na ito? Nagmagaadara itiniungayo ko. Malagipon. Ti ayo pagabat. Naknam naman nga bakan nak. Atapan na siyak tinang paltog kilkwana. Kasanon na ipulong na kada Senyorito Brandon kan Doña Margarita. Nasaya no papanawan dakla ang iti Villa. Mga no patayin dak sa iwalang daklatan. Dahil tatisan kong ipalubos. Nagitibot awaran bain akakadwak. Binaybay ang daklatan. Tonta. Adra kamot lagayam dito'y barang. Sanak ka di amang mangag. Ha? Anya tararamidam. Pasensya kayo lakuman, senyora. Impok kaw nga ni Bruno itay nga ialaak kano iti kanan na. Kat di ka makasungbat iti panangaw-awag kuken ka. Mangalak la kuma iti kanan ni Bruno sa umay kayo danunan iti laam ti Villa. Nakaput gaya man ti tonto. Kat na Brandon kan gabat. Saan da ka di nakasubli. Awan da pa'y mag, senyora. Ang kangarodan ni kaniti kanan ni Bruno. Talaga nakapsutan. Naginsayo dalaan kan gabat. Ngam kasaritak inton madamdama. Nagadulakit din tinkargamit ipingkan ko na barang. Kaslaman nanganak law na eh. Kahit mo, tayo takab ko itirupam na ito eh. Ne, kat saan ka nga agungot, Bruno? Amaw amabisin ka unay. Kan agkakapsot ka. Si ayaw paggabat. Nakita yung kalit tinapasamak. Uwan, nagnervyusa kiti pan nakakita kiti pan nakatublak mo. Nagkinarit kami lang kanigabat nga ginsayaw. Ngam itay napasagitan. Impay-payso naman tayo. Nakita kasi kati mo na adimanog. Ngam di mo na diswan. Itay nadanog na ka. Nagpungtot ka ba tayo? Ay, napukawan tigkanas ko mangan. Si kamanlangan pagpupungtotak. Kasaan ay panawan kamanlangan. Kakaasi ak lang arudon at tinungpakan pinungot ni senyora. Nakita kita ni Esmeralda at imbandag iti tawad. Mas daw tilangana. Maburbur-tiyahan nga ta. Nukasano ang nakalasatak. Ti amuda kini Ama Emiliano kat nasugatan ak. Nung naging aasugaklaan. Ni Senyorito Brandon nagpaputok. Apay, Senyorito. Kinarit nakit din nila kay Emiliano. Naturad, gapukin ni Esmeralda. Senyorito. Basol mo na iti gabat.
Di mo kit din nakamag na diya kabalyero. Uray pinatay mo kumanda Esmeralda ken kay Emiliano. Kabala kapatayan ida, senyorito. Ngumno patayak ni Esmeralda. Amangan no syakmat ti patayin nyo. Takayat mo apatayin kalangan, loko. Ada kayo gaya man tatang. Unsayam, anya ti kahit asawan dagi kanal buong. Talagaan na ranggas ni Senyorito Brandon, Esmeralda. Nakapaturungan di paltog na kinikamat. Nadlaw sa ni Senyorito Brandon ti panagkarasakas ni Damian iti kalendaan. Ket iso ti pinaltugan ni Brandon. Anya? Naimbag na nakarukom ni Damian. Tadikat kuma napaltugan. Ket anya ti si Maruno na pasamak? Pimadaw dapat. Abangan no inatap da akarasaan ti nagkarasakas. Ay, makapungpong tutlaunay ni Senyorito Brandon. Gapoy ti saan apan nakakimag ni Manong Gabat ije kabalyero. Kahit na pa yun apatayan ni Manong Gabat. Kasta ti kinaranggas ni Senyorito Brandon. Imalamat laang iti day di doon sa Villano nga amana. Dayjay, adala nga ruden na kay tured anang patay keng kuana. Day tangat na ti pagpupungtutan ni Senyorito Brandon. Taging ka ita. Saan da pa lang amuno as sino ti pimatay iti day di doon sa Villano? Nga magdwa-dwa aki ti kabalyero. Nga iso tinang baltog kinigamat. Apay anay ramraman ta na paltugan, Esmeralda. Sino nga ro day chay, tatang? Maburbur siya anak. San ba't gaya mo napuntaan ni Gabat? Naging aasog lang. Kaya ti asawan, tatang? Talaga ada tayo tiranta apaltugan di tao? Kasano nga ro day? Saan ka nga budang? Kasaritak to ni Gabat. Kat itugot mo, di baltog mo. Tatang, Masapol nga day sarang tanukas panganigan laan. Salakniban dati biyag ta. Sige, umunatan iti kalindaan. mabit lang, tatang. Isaganak lang ti balong ta. Naibaglakit din. Tanaugasa kung dagitay galon na pagkargaan ta itinuman. Ay, senyorito. Dandani ak nadalapos iti inukatyo aridaw. Awan ti bibiyang ko. Uray pa'y matumbakaw inumidaramudong ka. Nanabarang, umanaw kailangan. No saan nyo akayat ti may ramraman. Sige, baraw. Itagawat. Kasapulak ti palawag mo. Nakasaysayang agundaway. Italang makasarita ka, anasaya. Nagasat. Tasan asikat ti pinaltuga kita eh. Inkarigatak mo ta kinamat, senyorito. Ngam naparta ka nagpataray ti kabalyo na. Sa nasipngat. Ngam ko na nila ka Emiliano. San kano ati kabalyero dayay? Kasano ti pan nakasigurado na iti dayta, senyorito? Tulisan dayjay. Awan lakit di tinalintag aturong ti panunot na. Panawan nakmalangan ka bata. Sige, mapankan iji kalidaan. Sige, senyorito. Nuamula ko man ni Senyorito Brandon. Asaan ati kabalyero tinang paltog kanyak. No dikat ni Bruno. Natnag kayo kumanicagdan na parang. Anyabot si Bruno. Matartaranta ak lang arudan. Kaya't mo pa'y amabluak. Anya nga minti ka buto yung iyo. Makang ungat ni Senyorito Brandon. Nanggag ko, adandani na kano pinaltugan ni Gabat. Anya? Apa nga ta? Gagap-gapuday ti kabal-balayan. Agalingag kayo na bag. No adamang tayo akan albuong. Tuodas sa nagyagabat. Di pa'y kasla nakabut-butungan dito ibilya.
Inuton na kayo matanatao na apatayan. Amo ka nagdiretso kayon kin ni Esmeralda dito kaladaan, Ama Emiliano. Kunra, nusanda ka na makita ang mabigatan. Naging aasog kalagayam gabat. Mamati kayo kadi at ti kabalyero tinang paltog kanyak. Apaya kayat na kayo apatayan? Saan? At di kabalyero dayjay. Nakita yo ka din ti kabalyero? Tapno ibagayo day ta. Tulisan day jay. May isa nga impostor. Oray sika. May isa ka ba na impostor? Naging aasog ka lang. Ngam tipon no. Kadwam dayjay. Amang patay kuma kada tayo. Saan kan nga agliwakpay? May isa ka ang impostor? Esmeralda anak. Iso aron bang amatay ka manong gabat? Esmeralda, saan mo ngay paturong ti paltog mo kingkwana? Dakas ka manong gabat. Iso aron bang amatay ka? Esmeralda. Saan? Mabutang ka amatay? Saan ka di aron bang amatay ka? Sikat tinangtod kanyak iti dati apaltok. Ngam da ito yung matla apaltok, timang patay ka. Balagan ka, Esmeralda. Apagdarik matlang apanaggaraw ko. Dakes kayo nga gamakanyak. Napangas ka. Gapo tanapigsa ka. Idinto analupoy ang babae ti panagkitkitam ken Esmeralda. Song batam ti saludsud ko. Kadwam kadiday dyan ng palto-paltog kada kami kan tata. Saan? Jak am mo day dyan nga impostor. At dadimtang nga nakakabalyo, Esmeralda. Dayjay lakit dito ng paltog ni Manong Gabat. Ngam na ginaasog laan. Sa kalpasan na, datati isa runo na pinagtupaltugan. Ni, kitahan nyo ti dimsag iti kabalyo. Ni Bruno. Ni Bruno ti dimtang. Idulin mo ti paltog mo, Esmeralda. Delikado kayo kini Senyorito Brandon no makita na nga da paltogyo. Gabat! Gabat! Matatayin nyo! Nakapimpintas na ito aguntaway apan ang paltog ko kada kayo adwa. Balagan ka, Esmeralda. Tong palanak. Idulin mo ti paltog mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Isumat lagaya masaan kayo nakita adagos. Nakasamsamat gaya man dito kalidaan. Nakay Emiliano. Apay ako sila panak. Agbuno ka mang kanyak, Bruno. Sika ka din yung palto-paltog ka na kami kan Esmeralda di Kalman. Nakarit ka laklakayan. Ada pa managnag mo iti dahil tangi papasol mo kanyak. Pagdamdamagan ka lang. Anya nga minti kadam dito'y Bruno. Binaon na kakadin ni Senyorito Brandon. Saloy ka, aloko. Di mo kabalang radya kabalyero. Ay. Da kayo nga kama. Saan kayo ngagmulanglang? Agtrabaho kayo? Ituloy ko ang tagabyon, Esmeralda. Ituloy mo laan. Yagin na. Itid mo kanyak tagabyon, tatang. Sak tagabyon. Di lama asyan ngamin kada kayo ni Senyorito Brandon. Talaga dakas. Lakay kayon? Namdos-dosaan na kay kit din. Naturag ka ngagsao, Esmeralda. Makadanon ka ni Senyorito Brandon dagitang ibagbakam. Oray man kat pat-patgen na ka. Agpapada kayo amin na tonto. Nakita yung gaya mapimanaw apay at diyo dinamag no sa dino tinapanan na. Ito Brandon. Anya mati ba kayo? Iko kunak man no saan makapig siya ni Bruno. Kapu iti panang bugbog ni Gabat ken kuana. No saan kayo akasapulan, saan kayo man na makibibiyang ka no masasidag? Ha? Pumanaw kayon. Tama nga no yak makatipal kat da kayo iti pagpupungtutak. Kat si Kator ko.
Ayabam ni Tarok. Tengkay kita ni Bruno Yasinda. Babae ni Esmeralda, yung napigsa. Isun gab-gab yun. Idintutan nila kay Emiliano ti agparparaspas ka rin ti bulong ti kalagdaan. Pag mamauyungan ni Senyorito Brandon ti kinapintas na. Nabilag na Senyorito ngam saan na akabala na tagikuan. Nalakalangot nga ramidan na right ano kayat na. Mabitlang. Lumay ka na kitinapintas sa kundaway. Libatet ni Gabat. Nalakaktulangan na parmagan nila kay Emiliano. Talaga pagpungpungtutin nakdayja Bruno. Nakasublin dagiti binaon ko. Ngem awan ka no matiji kaunasan, mama. Anya nga minday tango gali ni Bruno. Pumanaw asaan nga pakpakada. Saan ko pa nasango akin nasarita kat may panggapitin na pasama kadakwada kan Gabat. Amangan kit dino na panadinanon ni Gabat iji kalidaan. Kat, anya ko mamutya ramidan na ijay. Jaka mo. Kasaritak to inton makasangput ti loko. Ada ka dinin baon mo? Wano, sika kumalangan ti mapan magdanon. Tapno makitam no damot la ni Emiliano ijay. Padasan daya alakay ti san ngagtungpal kanyak ta makita na. Amangan no napabot ngan, ama uli ti napasama kiti kalman. Aglalo ta nagpaputok ka itay. Mamuakto na makasubli dagiti binaon ko anang sapol kini Bruno. Ken ada ko man ni Gabat. No awan nila ka Emiliano ijay, mama. Simurot pa'y langatan ni Esmeralda ken kuana. May samot na dya babae. Maag. Numanugot la kumati kayat ko mapasama. Tonto! Saan ko magustuhan dito ngay bagbagam, Brandon? Itay pailangaw rorayan da kada turko kan Tarok, Bruno. Saan da pumanaw? Aging gaasaan da ka akakuyog. No apay ngamin nga imay ka ditoy. Ket awan magtibilin ni Senyorito Brandon. Kunam na sino ka akalaingan, Gabat? Bay-bay amat na nila kay Emiliano nakamulang lang. Kat? Agi pulong ka kin ni Senyorito Brandon? Uray anya ti aramidang Bruno. Saan mon ang mapasubli ti panagtalakdakin ka? Amok, amay saka lang nga impostor. Mamwakto mo lang ti pudno agagaram dito Asyenda Margarita. Umanaw kakit din! Saan nak nga abogan? Uram nga ta, amalipatak tinapasama kita'y bigat. Noan niya ti ko nama. Pagustuhan ka, Bruno. Kaya't mo aboyaan da Esmeralda kanla kay Emiliano tinapasama kin ka itay bigat. Ay, nakay dita. Umano ka yun? Sumaruno akton. Kaduag pa'y ni Gabat amang bantay kadala kay Emiliano. Siya, timang parmag iti kabalyero. Saan ati kabalyero tinang palto-paltog kada kami kada Esmeralda kan ama Emiliano? Kaya't mo ama-amuan ni Senyorito Brandon tinakarangat ko. But-but ngin na ka di. Pumanaw kan! Saan ka nakasapulan? Turko! Tarok! Pag tinulungan nyo ni Bruno nga isakay iti kabalyo na! Uno, kaya't mo tapukawak pa'y laang tipuot mo. Ha? Aldan to aldaw ni Gabat kanyak. Impang tanakit din nga ipulong nak ni Senyorito Brandon no sa anak pala pumanaw. Ibabay nakit rin. Ipabuya na kada Esmeralda kan la kay Emiliano ti panang bugbog na kanya. Imbes ko mga tinulong kami amang but-butan ka naging trabador. Ako reka. Wan, kasto'y tarmidag. Apay kit din asaan. Nimbaglakit din tapig manaw ni Bruno tatang. Amang ano niya pa'y taramidin na kada tayo. Ni Gabat. Ipakaborbor tiya ak Esmeralda.
nalaka kumalaan nga ramidon nang ipakita na kini Bruno. Tikad dati paltog mo. Sana mabalin niya ramidon day tatatang. Gaputan ng maamuan ni Senyorito Brandon, tinagapuan ti paltog, delikato. Aramidom ka di day tano kas pangarigan, Esmeralda. Kon, aramidak tatang. Kagurak laonay ni Manong Gabat. Numabalin la kumaalib atak apaltukan. Ay, anak. Amagan, no may sagmak ka. Bayam na siya kung di makamo kinikabat. Oray tin tugot ko ti talunasan ko. Mamin ano lang asig padag ti ulo na. Imbata si Mangpit kan Bruno. Itaypay nga urayan na ka ni Senyorito Brandon. Apay nga men, asaan ka nagpakadakin ko na? Biyangot ka, bakit? Kaya't mo tatong-patungpaan ka. Nagapwam nga min aya. Saan kayo ka di palang agulimat? Okay kayo man. Batsan na! Ang mga numatnagak iti, parang pagkat mo kaniyan! Talaga matnag kayo, naggulagol kayo. Deta, naipasakay kayo ni Kabalyaw. Sige, Kabalyaw, taray! Saan ka, Balyaw? Saan ka kang taray? Pangasim, Bruno! Ibaba na! Talagang awan na saya at mapampanunod. Naimbag, tanasiputan ni Torko tinaramid mo. Agtaray ko man ti Kabalyo itay. Hanggang naigawin na. Di pa ikot na tuktukol ti tultulang nanunat nag ni nanabarang. Bibiyang ko pa'y gungguna na. Kastaga. Apay! Apay manaw ka di ka nagpakada, ha? Lugo bang kaitay ti gusto? Sampag ka! Awan bilin ko amapan ka iti kalidaan. Apay ang naglibas ka, ha? Kahit mo tabaltukan ka! Mapan ko ba tulungan ni Gabat? Mga pantay kanila kay Emiliano, senyorito. Mapagtinulungan mi kamagan ti Kabalyero. Patayin ka na kuman. Panawang kamanlangan. Narangkas ka lang uray, senyorito Brandon. Makalo kayak langit ikaduak. Labanan da kayo kanidun niya Margarita. Tarimaan ninyo mo tanan na parang. Adamat nga agot-ot ka muli tiropak. Nagpudot na itanisnis ng din na suwiti dogol timugin ka. Ano samti sakit ken pudot na. Taisyaw ti makaagas ken ka. Sikan tumot gamin. Barumbado kalaunay. Kasanon, nunat nagak kuma iti Kabalyaw. Yangot kayo man kami. Pagalwad ka kanyak si kabakat. Oh. Tonto! Anya der aramidam kinibarang Bruno, ha? Kayat mo, tanayo nagtagadil mo. Sikan amin Bruno. Agipang taka pailaan. Napanan ka no ni Brandon, barang? Tinangag ko ang nagsaritaan da itay kadaturo ko kentarok, senyora. Mapanda ka no ijay kaunasan. Kunak no napanda kinita nila kay Emiliano ti kalentaan. Adala nga rodo ni Borsyo o iti kaunasan? Diyak manam mo, senyora. La, panawan na kami kin Bruno. Takasaritak man da ito eh. Sige, senyora. Uray ta naagasa kung ti kamuol ni Bruno. Nagdaragayam ti subil na. Bayamon! Ha, tila kat anos mga agas dita. Dandanin na kalaro din impatin na kiti Kabalyap. Anya ti diyo nagkinaawatan kinigabat, ha, Bruno? Saloy kamat gayam. Naawanan kakit din iti puot. Magkinarit kami lang agin sayo, senyora. Impay sura matan. Di kay pay lang ron nagpinaltog. Taoray may sakuman tinatay kada kayo. Tsak pa'y kahit timatay, senyora. Awan pa'y asawa. Haha, tonto. Asawa pa'y nati pampanunutan. Kaya't mo tayo asawa ka kinibarang? Saan nga ganak? Nabangsig ta, gininom itinasangar. Hay, awan lat gungguna man ang isungsong kan kuana. Sika kumakot ti mga asawa kan kuana. Apay,
Apayasan ka nagpakadakin ni Brandon, idinapan ka niya kalandaan, ha? Ako ang abidot ko na ita, senyora. Kaya't ko kumatulungan ni Gabat amang gemag iti kabalyero. Naupot pa lang na itisungat ko. Oo. Diyak maklong na ito eh. Oh. Diyak man ipatan tinaramid na niya ang Gabat. Kat nagitimot kakadwag. Binaybay ang daklatan anangan ni titapok. Kasla pagkakaduandak. Kan gapoy ti dadya bakit barang. Nadugulan ak. Babanti padang manso-manso ni Senyorito Brandon Kalyak. Oh, saan kong ipalubos? Akastoy laptan ti mapasama kanya. Ay, nabanog ako na Esmeralda. Mabisinak pa yan, anak. Adan sapay kilaban tatang. San tayo matngarot na nakaitugot iti posporo. Itunok ko man, nagitinatiliw ka dadak kaladudon. Ay, ngala, kumaa anak ko. Ay, Kasla, mabisin kayo lang una yun, tatang. ay, Nari ka talaga tibiyag tayo. Nari ka ti trabahador iti asyenda. no, saan tayo nga ganos? Ad-ad na ngagbisin tayo. Nimbag tulaan, numatuntun tayo ti kalintigan tayo. Yung kaanon to, tatang. May salang ti amok apamuspusan. Agtutulag tayo ka nagiti trabahador. Kalabanan tayo nagiti naranggas nga sindero. Tatang, dumdumag sa ni Gabat. Iti pagsarsaritaan tayo. Dayjay, agturungan dito eh. Isa ka ng tipaldog mo. Tatang, Mabuti nga ka ni. Ang ti serserbi na sinuruan ka. Amang salak ni biti magim. Anyaman ti pangpanggapon nyo. Saan nyo laangan nga itultuloy? Saan nyo akabalan ti kinabilag dagiti pagserserbyan tayo nga asyendero? Sagbay agudasen mi dagiti na. Si kapay tiyo namin. Lakay kayo, lakay Emiliano. Saan da kakabalan? Ibatam tigam-gam ko, Gabat. ibatam ni tatang manong Gabat. Tano saan? Patayabag ta bangabangam. Sige, Esmeralda. Paltugan akon. No awan ti patagkukan ka. Saan ka patpatgan? At sino tinag ko na, ha? Iti ka ano man, saan kong ipatagtimay sa akaskan ka? Dakas ka tao, demonyo ka! Pwes! No mamati kayo adakasak. Ipakitak no kasano ti kinadakas ko. Ibatam dyan ako. Ayop ka! Ipatanak! Sige, Esmeralda. Ngam saan ka makarok at iti panang rakos ko ken ka. Adayo anapigpig sa agam itis ka. Kayat mo, ta ipaboyak kin ni tatang mo ti panangagak ko ken ka. Iparang ko sa baligi ka itinda ka sa pagkapo kanya! Ipatanak! Matayak tayo mo na! Talaga nga ayop ka, Gabat. Pilpilitan dak. Iso aday ti aramido ken ka, Esmeralda. Ayop ka! Ayop ka, Gabat. Aging kakalag di ta nagtakdaram la kay Emiliano. Padasam ti agkirin. Pataya bekta bangabangam. Ayop ka talaga! Wala si ka, Esmeralda. Matay ka. No ipulong ko kini Senyorito Brandon dayto yung inaramid yo. Amoyo ka din o anya ti mapasamak kada kayo. Sili! Agi pulong ka. Nakasagana kami din yaman na mapasamak. Gabat. Nakarit kayo launay la kay Emiliano. Iti daytoy agundaway. No kayat ko, mabalin kayo a patayan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sakit ti si bubuk ka labakik. Naut-ut na iti dugol iti rupa.
Naranggas launay ni Senyorito Brandon kanyak. Sana mabalin ang jak maibalas na tira pasama kanyak. Awan pa ni gabat May sapay na dyan. Nangiti trabahador ti pagikarwag. Yung masapol nga damaalukoy ko ako mando kanyak. Uri talo, 5 lang. Tapos may patungpal ko ti pampanunutak nga ramidan. Paginasit gandak na nabarang. Kaya't yung kadi ada kayo ti pagpupungtotak. Saan ka di Di ka kadimasyan kanyak. Bakit ako? Kansyak tinangagas ka dagiti sugat mo. No'y sinyer mo ti panangagas mo kanyak. Binaybay andak malatan. Talagang awan pagnakma. Pinatay na kakumalang arudan ni Senyorito Brandon. Loko ka ba ka na? Agore ka man ka. Abay ko, anay. No saan ko lapang panunutan na babae ka, Esmeralda? Kun kang runaan launay. Gapo, dapat patgen ka. Jak ka balang timang patayken ka. Jak pagtatakunan ti panangipatag mo kanyak may bagbagam. No da ka sakit ipanagkita yo kin ni Ama Emiliano. Paltugan nak. Kabayatan ang nakatalikodak. Talaga apatayin ka! Pasensya kayo na Ama Emiliano. Masapol nga lahat ti talunasan nyo. Hoy, kabat! Isublim ti talunasa! Saan nyo kasapulan da ito eh? Tapno mapatay da. At dati paltog ni Esmeralda. Paltugan da. Sige, mapanakon. Kamunan pain. Tapaltog mo. Paltog sakbay ang makasakay iti kabalyo na! Oops. Bruno. Apay akas tatilangam. Kasla ka lang nalaylay abulong. Apay dagiti dugol iti ropam. Sikat yakin aramid iti na ito. No saan nak kuma pinagpanggapan iti dakas, Bruno? Saan kuma anapasamak da ito'y kang ka? Saan na siyak da iti gabat asaloy? Kan kugtakugtaram laan. Kasla saan lang asyak tinang kabel ken ka? Apay nga itakalaan. Ang mga nonyamot ng tinaramid mo kin Esmeralda. Iti dayjay akin na pintas na saan ka nga tamas sulisong ken kwa na. Si kalate aggargartum ken kwa na. Kayat mo, tay pulong ka ni Senyorito Brandon. Tanya ko mati ipulong mo kin kwa na, Bruno. Si kanto pa'y ti ipulong ko. Kayat mo, tay pulong ko asikati agpampamarang a kabalyero. Amay saka nga impostor? Loko, sikat yung makapanagnak. Nakalaban ta daya kabalyero. Si kalaan tinakakita iti kinunam a kabalyero. Awan ka iskanti pan nakisaritak ken ka. Talaga makapnek ka mang bantay kinila ka Emiliano gabat. Diyak nagbidot iti panagtalikuking ka. Nupay adda dagiti pagbidutan daddoma. Juan Senyorito, impaturay ko ang nagkasip nga tandakin ni Esmeralda ang naggaik iti kaladaan. Tapno agnakam da. Saan ka din na nagpadlaw ti kabalyero? Saan mo tan, Senyorito? Amo na nga tan ti saksakbayan na. Mabalin ang nagbutang. Kalpasan ti pan nakapaay na amang paltog kanyak. Nagalis mo ti biyag ti loko. Mano abulanan anatay day di papa. Saan ang mapupuotan ti panaglabas ti aldaw, Senyorito? Nabayagak gaya man nga agpapaay kada kayo. Adon ti nagbaliw kanyak. Ngam ti kahit ko. May paayan iti ostisya tinapasamak iti day di papa. Aramida kami nakabalak, Senyorito. Wala. Ang kaginanan. San pa'y ang nakaluto ni Nana Barang? Nakita kita eh. Nginragpin na pa'y lang tinapan nakitungtong kini Bruno. Senyorito. Nakita ka nagado ti sugat na.
Uray la nagdugol ti rupa na. At doon tinapasaran na kanyak ti loko. Ngumawan latta ti pagnakman na. Inot tulatan amatay. Ti awar na nagpain. Inakanak. Iti pa'y imatang ni tatang. Patpaganak ka na. Nampagan ano kuma. Kasmat laki ni Manong Bruno ang nakadakdakas lang unayin. Kasjay ka di ti panagayat kanyak tayo chay agapat. Ako rin ka. Malagip ko tayo surat ti kabalyero kanyak. Uray jak am-am mo. Kan uray saan kami ang nakapagin na sidag. Uno nagsarita. Marignak ka na po no ti panagayat na kanyak. Sino dahi siya kabalyero? Kasano kumamot na ayatak? No di mo takpakita kanyak? Esmeralda! Ni Tatang. Tatang. Nakaluto ka din ni Nanang? Mangrabi tayo ka din? Ada ko may bagak kang kaanak ko. Sige, sumar kayo marag, Tatang. Siya tinagluto. Tamad-madipay lang tibagbagin ni nanag mo. Nakaidapay lang. Imbagayo ka di kan kwa na tinapasamak, Tatang? Saan? Mga nag-nervyos manan. Yak kahit ngagdandanak. Gayam. Apay alumablabaga dagiti matam. Nagsangit ka niya. Awanan baing ngamin daya agabat, Tatang. Kaburkurak. Awan pa nagraon na kanyak. Pakawanan na ko ma. Awan na rami na kanak ko. Napig sa launay. Nusan na ko ma, ngayon agaw ti talunasa. Amang ano na pong sayan ti ulo na. Nasikap, Tatang. Nagparda sa gargaraw. Diyak nasiputang ninikat na gayang timbala ti pantog. No ipulong ko kin ni Senyorito Brandon, tinaramid na kin ka. Kagura na lakit din ikaban. Saan, Tatang? Yak kayat, ngay babain na ka. Kahit ko asyak to timang balas kin kwa na. May kanak tulat tayo tinapintas agun daway. Daak iti kusina itay agsarsarita da Senyorito Brandon kagapat. Asino nga tangamin day day akabalyero. Anya nga tati panggap na iti Hacienda Margarita. Amok atakas dagiti agina. Ado ti madamdama ko atakas nga ar-aramiden da kadagiti trabahador. Kas kadagiti pampamayan da kinila kay Emiliano. Kaasimot. Madusdusa. Awan ka din kalintigan na amang irupir iti karbangan da. Uray kastuyak laeng. Maawata dagiti mapaspasamak. Awan manen dinararamidan ni Gaba. Pas nagsaysayang lang iti oras. Imbes sa makitinulong nga agsawar, amang sapul iti nang patay iti dedi papango. Mano abulan iti napalabas? Saan ko lang natusdusahan nila ka Emiliano iti panaggaik na iti kalitan. Ngam kayat ko ngayapan, nagkakumplutta iti daya kabalyero. Adda ka di napasamak iti kasangararamidam? Payandak lang, ma. Masirib ka mga Brandon. Ngam saan mo ka di ama panunot? Kalpasan ti pan nakapaay ti kabalyero anang patay kinikabat. Amunan ti saksakbayan Pampanunod kidireta. So nga mo ko taramidak. Impagarup nga ta nila kay Emiliano ang mamaysaan.
Nagunget ni Mamay di Rabi. Gaputasan mo pa'y ana ipalabog day ja kabalyero. Maganatan launay ni mo. Ama ipaayan iti hostisya ti bapatay, day di papa. Mas daawak launay, senyorito. No kasanulangan ti kinagalis day ja kabalyero. Aklunem ka di, ana sigsiglat ngem sika. Makamagkantumat laang, senyorito. Amangan no nalimod ngagsisiim day jay. Iso akas to'y taramidam. Makisinikap ka. Kasano apan nakisinikap ti kayat yung aramidak, senyorito? San mo abantayan de Esmeralda ken laka Emiliano itangal daw? Agsiim ka laang iti asidagda. Napintas day ta asing-asing nyo, senyorito. Day tangarod ti aramidak. Nalalaingkit din daya kabalyero. Ikang kay ti gundaway mo amang ipatong paliti daytoy gabat. Senyorito. Saan ka lang agkari? Masapul ngaramidam. Saan ka na bantayan ni Gabat dagiti nga agamay ti kaladaan? Amo kong taramidag. Bot-bot nga da Esmeralda ken la kay Emiliano. Kita kemano anya ti arambiden da? Ngam sa narumbang nga mamuan ni senyorito da ito. Tajak to mo ng kakasi. Kumusta ka, Bruno? Dan samat pa nagkurso na adam kanyak na nabarang. Apa akong kumusta anak? Si Kamoy. Awanan kanyak day ta apang panunutan. Uray naranggas ka kanyak. Kumustaan ka lata? Inyong ganda ko bagaron iti kapik tapno ang kadwata. Talagang ang kadwata. Mabiit lang aron. Tayo nakmang timpla iti kapeng. Mabit lang. Ayan ni Gabat. Eh, jakman na si putan din nagturungan da. Sana baling aron doon. Panawan daklatan. Tita lumasan. Naipasangkir iti diting di tiruar. Tita lunasan ni tatang na ito ya. Tatang! Abay ka de Esmeralda, anak. Kita nyo. Tita lunasan nyo dito ya. Nakita ka nakapasanggir dita diding di tiruar. Oh, dito isaan ka di? Wan ngagbay siya. Apay nga da ditoy. Nakaskas daw, tatang. May nga tain subli ni Manong Gabat. Kaslajak mabating aramidon na dayta. Asino nga rutin ang isubli? Kanang ipasanggir dita diding. Ni Damian ti subugan. Pagdamagan da. Ang mga no nakita na no asino tinangyag iti dayta at alunasan. Kas imbilin ni senyorito Brandon kanyak. Jak agpakita kada Esmeralda kan ama Emiliano. Inton aldawan ama panak ijay. Barang maranak ti kabalyero. Kabalak akarangat dayjay iti sangon-sango. Nasiglatak a pumaltog. Napanan nga ta ni Nana Barang. Ti pailang sapsapulag. Awan mo ti jay kusina. Nakadano nakpayan iti aking babaakad sa aran ti bilya. Daytan ti kwarto iti kadwak ni Esmeralda. Nga atapag analimod a kwarto. Gabat, papanam. Ano Barang? Kamkamatan nak. Anya tiyan aramidam dito'y barok. Ay, no makita na ka ni Senyorito Brandon, minu ni Doña Margarita. Ay, naung tanda kalakit kay. Sapsapulon kayo ngamin, Nana Barang. Nakadano nakpain iti likod ti Villa. Nakita ka no ni Damian ti talunasan iti kaunasan. Kaslanda nang ipaladaw, tanitog kikitidagaan nakita na. Ang mga ni Manong Gabat matlang ti akin aramid, tatang. Awan mo't langan ti pagdamagak. Kakurukura ka makita tayo, tatang.
Ada nagkarasakas iti na japaset. Ni kabat lakit di. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.